birthday ka, isa ka ilongga, namiga ko nga gwapa. Siya, wishing you all the love, laughter, health, happiness, and everything your heart desires. Happy 50th birthday. Love you. See you soon. Happy 50th. Ano ba talaga? Happy 50th birthday, Shawi. Happy birthday, Shawi. Hindi naman tayo sabay. Again. Happy birthday, Shawi. We love you. We miss you. Also, we miss your Maha Blanca. Yummy. Enjoy your day and more birthdays to come. Abnormal to. Hi Sharon, happy 50th birthday. Sana mag-enjoy ka sa birthday mo. Welcome, 50s ka na. Alam mo naman, pag 50s na, medyo marami nang nararamdaman. Pero, makakaya pa rin natin yan. Siyempre, age lang naman ang tumatanda. At number lang. Kaya stay beautiful and healthy. Happy 50th birthday. Alam ko namang masaya na kasi kasama mo yung family mo dyan sa States. Pati sila Maring Cecil, si Paring June, si Maring Pelay, si Kim, pati family mo. Basta mag-ingat lang kayo. Nandito lang si Lola Rose at your service. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Day, happy birthday. More blessings ahead of you and wishing you good health always. Hello. Hello sa inyo dyan. Kamusta kayo? Kamusta? Parang mahigit 1 year na rin, no? Mahigit 1 year na rin na hindi namin kayo kasama. And ngayon, birthday mo na ulit siya. Happy birthday sa'yo. Happy birthday. Miss ka na namin. Miss na namin yung banding natin together. Yung kwentuhan natin. Kainan. Tawanan. Yung mga luto mo. Maraming salamat sa inyo. Yung Friendship, yes. Especially yung presence. But even though we're not together, we know that we have each other as friends, diba? Salamat sa inyo. And hopefully, magkita-kita tayo ulit soon. Pero wala pa kami visa eh. So, kukuha pa kami ulit. But hopefully, magkita-kita ulit tayo. I miss you. And may you have a happy birthday. And sana yung prayer natin na maayos na yung visa nyo para at least wala na kayong isipin dyan, di ba? So, ayun, happy birthday! And ingat kayo palagi. And pray lang tayo palagi. Happy Sabbath din sa inyo kasi Sabbath dito ngayon. So, happy Sabbath and a blessed and happy birthday again. Siya. Brother Mon, kayo dyan. Bebe, I miss you too. Congrats sa iyo. Mag-aaral na mabuti. Okay, happy birthday siya. Miss you, mwah. Bye. Miss you, Brother Raymond. Happy birthday to you. Happy birthday, Shisha. Happy birthday. Dami handa. Yes. For you. Happy birthday. For you because it's your 50th birthday. Yes. Magse-celebrate kami dito. Meron kami. Ano meron? Puto. Then chicken barbecue. Ano isa? Pansit. Palabok. And
Lumpia gulay! Velvet cake! Ang sponsor! Okay. 1, 2, 3. Yay! Happy birthday! We miss you! Enjoy! Enjoy your special day, Mama. Okay na. Oh, hi Sharon. Happy birthday to the most special person today. I'm so happy, I'm so grateful to have known you as a person and as a friend. So my wish for you on your birthday is may this year be filled with endless happiness, success, and all the wonderful things that you and your family deserve. So once again, happy birthday and enjoy your day. Hello siya, happy birthday. It's a long time ago nga wala na kita yan balita ay since nagulo lagi kita sa CPAC. Good to hear that you are in the US and I hope you're doing well. Happy gid ko nga isa ako sa imong greeter sa imong birthday this year. God bless you. Good health always and take care. Hello, beauty! Happy birthday! Grabe, God is amazing. Sa ating pagbuti. Imagine, ang mga tsura mo, 50 ka na. Unbelievable. Grabe, kaayos ang Diyos. Anyways, ciao. Abi mo, grabe di ko ka-grateful na isa ka sa mga taong nakilala ko sa nakalang kanina nag-Adventist. Isa ka sa mga pinaka-the best na mga tao sa Southern Guimaras na ako nakilala. Isang una ko nga pag-kita sa imo, grabe, kapalagyo ko, hindi ko yung magpalapit. Huyagi ko mag-upod, huyagi ko masakit sa imo, kay puro na starstruck ito sa beauty mo. Amo na nga nahuyagi ko. Pero, sabi mo, isang dugay na pag-upod-upod ka, kaga nakilala ta ka. Pali ko sa akong pagkalimang grabe nga babae. Pabalugit siya mag-adjust. Pabalugit siya mag-lukas. Kaya mapagaling mo. Depende sa tao. Depende sa lugar. Depende sa sitwasyon. Daw talagsa ka lang may nakakita sa mga klase sa tao. So, grabe na-appreciate ko din na. Sabi mo, kung nadumduman ko ang aton ng mga experiences sa youth, nag-inupot kita, nag-ayupong ko sa ako magpabalik mo. Pero wala na kami himo, mga memories na lahat. Gusto ko ipabalo sa inyo nga naging fun, enjoyable ang pag-serve sa Ginoo sa companionship mo sa aton ng upod. Amo na nga mahambal ko dito ipapasa siya spot in my heart para kasi sa akin at may lugar sa aking heart na sa magtigulang ko no, sentiin ka mo makaabot tari na ko hindi ko gina siya malipagtan kag one thing pag-hid siya maabi mo napilibig ko sa inyo bisan ano ka dugay nga wala kita sa konta, wala kita communication kung sa kabisi natin, pilag sa lang kaya kitanay kung saan ako lang gid pero kung makitanay kita, grabe no, you never change wala ka ganyan bago ikaw magyapon ang Shawi na nakilala ko so amo lang very grateful ko nga nanging part ikaw sang akon nga journey sang akon nga life. So, by the way, ang akon nga prayer sa imo nga birthday, wala na sang iban, kundi ano lang, pinaka-importante sa aton mga kabuhi, praying for good health, no? Good health lang gid, and a happy and solid family serving the Lord. No? So, hindi ko na papalawigon ako ng hambal,
Si maybe ko di karon siya. So, sa liwat, happy birthday. Regards sa tanan dira, ni Raymond, sa akon nga ihada, nga dugay-dugay na ulagi ko hatag gift sa iya. Isa lang na po si Limon. Siya lang gid na ang mahatag gift kay ninang niya, no? So, halong kamo tanan dira. Regards sa tanan, God bless, give kag more blessings and more birthdays to come. Hello, Inday. I wish you a happy and blessed birthday. I hope your day is full of happy memories like us, like before that we're always together. Hope you still remember me, and I always considered you as my best and favorite cousin. So I hope, and I do really hope that someday we will be there together nga mag-enjoy liwat like those old days nga naga-hotel kita para magparamig kag mag-unwind. So happy and enjoy ka sa birthday mo, Inday, and always pray to the Lord that things will be okay. So a blessed birthday again, and I wish you all the best. I love you and have a nice day. Mwah, mwah, mwah. Happy birthday, Daisha. God is so good to you today, giving you another year to celebrate your birthday. My prayer for you on your natal day is may God grant you good health and long life till He comes. Happy birthday, Indaisha. God bless. Hi, Nani. Happy birthday. I just want to say thank you sa tanan ka-surprise sa kay mama sa sapon. Kag more birthday to come, and see you sa US. Enjoy your day. Happy birthday to my favorite sister, cause you don't have any choice because you're the only sister I have. Thank you for everything, for all the sacrifices, for the whole family. Thank you for being kind and loving and everything. O, diba? Para lahat-lahat na. Diba? Wala nang makalimutan. Thank you. Love you. See you soon. Mwah. Enjoy your 50th birthday. A joke. 35 lang na pala. O, diba? Binawi ko. Enjoy your day. Bye-bye. Love you. Hello. Good morning. Happy birthday sa birthday subong.